Ranbir Hanse lam keningje ko-an kechok, kechokche ma lake nanglitum matha iknon. Like tha laso video. Lapen neli kechokche, keningje dam kechokche chet do pulote neliphan nangja iknon. Neli labangso video nangpaklang ponpo, like tha. Kechokche an ke neliphan nangpakeng ponnon, nangja ponnon. Setame la Ranbir Hanse lam keningje neli matha ateng pote ison kechokche do. Ladak lang ik sinang, aphrangsi a video lang ik tha. Ante lahai non-tribals atum itum Sixth Schedule area along, mate itum Karbi Anglong along punon, mate Dima Hasao punon, mate Bodoland Territorial Council punon, lahai Sixth Schedule areas along dolong ma, mate dolongle ma non-tribals atum pulote Constitution along kopilo tok do ke di. Constitution along ateng te Sixth Schedule along, mate Sixth Schedule areas along ta non-tribals atum ta dolong pusi ketok do. Article 19(1)(e). I repeat, Article 19(1)(e) haladak ekdom clearly ketok do je Indian citizens atum ke they can settle, they can reside in any parts of the Indian territory. Indian territory, Indian along, India along nahok ta latum dolong pu ketok do. Sixth Schedule along punon mate along aprek he, normal along aprek prek nahok states along, nahok union territories punon, nahok district states nahok ta dolong pusi Constitution along ketok do. As per the Bang nanglang selet re, alam si ningjedun ara le korong bang nang e. Konatsi Sixth Schedule area le non-tribal atum nangdodun longlang mati ko. Lang peme porhi peme pensi nangrap aphan than ning mati. Nonke damtang an abang ke nangliphan mesen mesen pusi, thekser pusi nangliphan ajahak atum nangchorolo. Non abang ke kethek kalisi ha bang misi lutdun chok bo ko. Lam ningje ta ko. Non abang PGR VGR ajoine si kachesong rungset erset cho vangve jun vangve aduk kedurin ti. Non lom abang ke kesiksak thektik ahutsi nang abang ke tribal non-tribal atum ta tribal area dolong pu lam ningjedun ke nang pusi kavelo konai. Nang ha Guwahati dokok polling do hadak dolong chetin kok ma nang hadak pen chekajongji, nang hadak room bhara si do yumini. Karbi Anglong along ke non-tribal atum ke longle kenam lapen patta kelongji apower ave lake. Majok kachinilo. Ante nang ke la-an keporhi kethek kiri kachekrong abang le nelong nangphudun ma ningkan 10 nanglang, ningkan 10 charli nanglang pu nangli keningje abang thuchot le kosonsi tribal area along non-tribal atum ta longle nam long dolong pu ningjedun hailo. La-an kethek arat ke kali bon ko nang, nanglang ateng pulote hedi. La-an kethek arat kali. Nang content bonai de bonai peme non he, rat aphan pamanghuri non de. Nang thek an ason le video bonai chot non, rat aphan pamanghuri non. Lapen rat aphan aning pakangri non. Non ke bang e la VGR VGR ajoine ta non ta kachesong si prungset erset lo, monit atum aning oi aning aduk lo, bang akhei atum nangcherai het ajoine si non ta la VGR VGR longle along kachesong nangrelo. Ini bang akhei nangdode asonte ili Karbi det le do asonte tribal det atum le do asonte la-an erset prungset sedetji pulo. Non abang ke out kaprek ha Bihar pen evang Bihari atum, nane pen evang Bangali atum, Bangladesh pen evang Bangali atum, lahai atum nangplengset ajoine lo mati non ta la VGR VGR along ta non kachesong nangret ke di. Lasi nang ke amo angve alam abang ningjedundedet kemelo, la VGR VGR alamthe abang e la kopiloma Sixth Schedule area along non-tribal atum ta nangdodun long pu alam abang nang ningjedam tar ke ale lo. Komatne nangliphan sky si bang nangpilok nangpasoi tabre lo ma. Ate nang menang jongjong nangso tabre lo ma. Rat atum ke nangliphan ke angtong theater ta nangliphan nangpulo, nangli video chetheklong ma chetheklongle. Nangkeng phu patong rui si rat aphan diya chohang nangji pu nangliphan nangpulo. Kedamtang arni abang ke nangli ningje chokche hala abang ke nangli po aphansi diya pachohanglo, non ta lason lang klem lang ma. Bare bare ke rat atum ke nangphan nangma bare relo. Lasi thekser pulote bonai peme non, thekthe pulote bonai nedet non, rat aning kekang non ne, non choche junje aduk kedo non, jo aduk kedo rinti khirini along kachesong an choche junje pen keso jahak bemar jahak saline biji chipinang jahak dolo. Nang abang ke amo angve alam ningjedunsi No tribal atum na tribal area dolong, longle namlong pu nang ningjedun ke konat aso lo nang, konat Karbi Anglong aso arli ma nang, mo angve alam ningjedun re ke. Herak rap meme lo, nangliphan thek-o thek-o pusi rat atum nangrojo lo. Puvoiphit ta non ke rat atum ta nangkethek, ko-ansi kethek ma rat atum nangchini prong lo. Angnotin ta chinilo de Sixth Schedule area ke no tribal atum dolongle pu ke, angnotin ta chini-et le, osomar kebi thi atum ne chinile nang hai kethek nai keren nai Karbi Anglong along kethek nai nanglong nangphudun ni han ningkan kep charli nanglang pu nangli ningje abang le, kosonsi pini arni ke nang ha longle lut choklo ke lut ai phar lut choklo. Si kechokche ke methang Karbi along ta do. Bang akhei si support dun ajoine lo mati lata, bang akhei si support dun nangnak lo mati di. No tribal atum ta tribal area dolong pu ningje ke lake. Bang akhei along si support dunlo mati di. Lasi lason abang ke chokche, ason ave alam abang ke rat aphan than ri non. Kopi ma nangli kethek, kopi ma nang kachini, hala kachini pame kethek pame alam le than chot non. Lasi laso alam abang neli ta asapso ning dokde chet. Tribal area lo along ta no tribal atum ta longle phelang namlong dolong pu nangli ningje abang chokchelo hanse sang. Si nang ta thek peme, re peme, chini pame le rat aphan bujai non. Rat atum aningkang ning kipung sadilo non lo. Si matha peme non mo nangli. Rat athengno nangkengphu patong rui nangno chi-ot nangkok pulote labangso sisi ketherak nangpo, nangli dele therai kalilo. Nangli pi nangli po atum ta therak nangkokpo, ason ave alam nangli ningjedun ke. Si nangpachinilo.